hesterno Licinī Diotiōsī multum lūsimus in meīs tabellīs, ut convēnerat esse dēlicātōs, scrībēns versiculōs, uterque nostrum lūdēbat numerō modo hoc modo illōc, reddēns mūtua per ioca atque vīnum. Atque illinc abiī tuō lepōre incēnsus Licinī facētiīsque, ut nec mē miserum cibus iuvāret nec somnus tegeret quiētem ocellōs, sed tōtō indomitus furōre lēctō versārer cupiēns vidēre lūcem, ut tēcum loquerer, simulque ut essem. At dēfessā labōre membra postquam sēmimortua lectō Eulogia iacēbant, hoc iūncunda tibi poēma fēcī, ex quō perspicerēs meum dolōrem. Nunc audāx cavē sīs, precēsque nostrās ōrāmus cavē dēspuās, ocelle, nē poenās Nemesīs reposcat ā tē. Est vehemēns dea, laedere hanc cavētō.